Ano norok ani YouTube channel nai tongkha, like khaidi, comment khaidi tei subscribe khaina ta pokdi. Omo hai nokni bagwi ang video twi phaikha, norok first screen o norok nugwi mankha na chini borok gwnang Sir Bikash tamo hinwi sai khna kha, abono chwng tini sai manlainai. Norok tabuk do tei ani channel nai tongkha, norok subscribe khaidi, like khaidi. Omo hai video interest ang nong bagwi tei video no puila last no video no skip khaiwi norok last jora naimankhe norokno kaham norok jotono buji mano. Last jora phai chwng bisi kok saya kwrwi tini video bising hapkhlai tamo hinmale chini kaisa borom gwnang kaisa chini Sir Bikash Debbarma montri tamoni saka chini Debbarma rok tei sabono phainai tok bukur phuijisi phuina phu boila bukur khuktwi khukjak sinai takhe takhurok bukhurok omo hai khe khuknai na omo hai khe naidi chini borokno bai borok si omo hai khe kok banglai tongo hinkhe bo hai khe chini Tripura ni solution twi manai bo hai khe chini Tiprasa rokno phiyoknai si uansugwi babiwi nahalaidi omo hai khe chini borokno borok kiching borok omo hai khe boila ni twi sawi boila ni kok sawi ta kok ta banglaidi. Omo hai khe borokno se omo hai khe boila khuktwi khuksina bwswk se kirima sisa bwswk se uanama sisa omo hai kok khnaui norok saboni cha saboni chaya norok sai mana. Debbarma rok chini Debbarma thinang bo thinango thang kwlaina takhurok borok semiya omo hai khe chwng tei sabno bisas khaisinai chini kaisa Debbarma tei chini kaisa pot manjak chini borom gwnang Sir Bikash Debbarma se omo hai khe sai tongo hinkhe chwng tei sabno bisas khaisinai na sabno bisas khaiya na omo hai khe chwng boila khukjak tongsinai na khukjakya abo norok bo sai mano takhurok bukhurok hai ba omo hai khe norok phasi bomo hai khe sai khna rwkha norok nugwi mankha na aboni twi chini kok salaini phaikha phai takhurok bukhurok norokni omo twi chwng omo twi hai khe domki rikha chini Debbarma kiching Debbarma no tok boila tok bukur phuitwi phuinai hinwi khuktwi khuknai hinwi omo hai khe domki rikha omo hai khe kiri sokrok khaikha chini Debbarma rokno chini borom gwnang Sir Bikash Debbarma bo omo hai khe Debbarma kiching Debbarma kiching omo hai khe borom rilai tonglaidi kha bai kha mililai tongdi omo hai khe domki riwi wngya omo hai khe sikiri sokrok khai wngya jani jani party khaima khlaidi phiyaba omo hai khe belai biyang biyang kok sakai chini Debbarma no hamya hinwi sajaknai chini Debbarma kiching Debbarma khabi maya hinwi sajaknai omo hai khe chini Debbarma kiching chini Debbarma omo hai khe kok banglai tongkha hinkhe buini bosongni borok tamo sasinai buini bosongni borok tamo uansuksinai norok abo jotono saimano hai rw bai omo hai khe kaisa kaisa pot kor kotormani rang manwi omo hai khe please chini Tripura ni je pot manwi tongnai rok chini je Debbarma ni pot kotor man tongnai rok omo hai khe kokno ta salaidi kaham kwrwng khe chini Tripura ni solution tubuna bagwi se kok chaplaidi omo hai khe kathar pathar kok salaiwi kok banglaiyawi tongwi belai chakungnai omo hai khe chini belaino uanama sijak kok khwnamaya khunju twi ma khwnakha omo hai kok salaiwi tamo hai khe chini Debbarma rok tola kwlai sinai na saka kana rwngliya na bui bai de tola swklwkjakmang tongsinai omo hai kheno chini Debbarma rok halok hamya o thangwi thangnai tei bo halok hamya o thangnai omo hai khe tongwi wngya khulumbo jotono no norok ani channel kwtal like khai comment khai tei share khai tei ang channel kwtal norok bisa mano norok ani channel subscribe khai tongdi. Bye bye, teisa malai next video. Thank you for watching.